I Tokyo mu Buyapani ku itariki ya 2 y'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2022 imbere y'abanyamakuru President Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari kumwe na Minisitiri w'Intebe w'Ubuyapani w'icyo gihe Bwana Fumio Kishida bahaswe ibibazo n'abanyamakuru. Umwe mu banyamakuru yarateruye abaza yifuza kumenya icyo Amerika yakora mu gihe Ubushinwa bwakwigarurira Taiwan hakoreshejwe imbaraga za gisirikare nk'uko bwakunze kubisezeranya. Nta kuzuyaza Bwana Biden yasubije ko mu gihe byagenda uko ngo Amerika yakohereza ingabo muri Taiwan zikajya gufasha icyo gihugu. Mu yandi magambo, ntabwo Amerika yakohereza intwaro gusa nk'uko bimeze muri Ukraine. Iki gihe yakohereza abasirikari bayo bakajya ku butaka bwa Taiwan guhangana n'ingabo z'Ubushinwa. Ku ruhande rw'Ubushinwa, icyari giteye impungenge ntabwo ari amagambo ya Biden gusa, ahubwo ni n'ahantu yayavugiye i Tokyo mu Buyapani. Kuva mu 1895 Ubuyapani bwagenzuraga Taiwan nyuma yo gutsinda Ubushinwa bikarangira businya amasezerano yemerera Ubuyapani kwegukana Taiwan. Mu gihe cy'imyaka 50 Ubuyapani bwayoboye Taiwan uko bubyifuza, buhatira abaturage kwiga Ikiyapani, guhinga umuceri n'ibisheke byajyanwaga mu Buyapani n'ibindi birimo gukubitwa, gusoreshwa kayabo. Ubuzima bwari bubishye ku Bataiwane. Ku Mushinwa, iyo uvuze Ubuyapani yibuka aya mateka, ku buryo kuba Biden yaratoranyije Tokyo ngo bari havugira aya magambo byarakaje cyane Ubushinwa. Iki gihe Ubuyapani bwagenzuraga Ubushinwa ni igihe Abashinwa bise the century of humiliation, ikinyejana cy'igisebo. Aha ni igihe ubutegetsi bw'ubwami bw'Ubushinwa bwari bwaracitse intege cyane ku buryo byari byoroheye abanyamahanga kubatera. Ni ukuva mu 1839 kugera mu 1949. Kuva icyo gihe Abashinwa bararahiye barirenga bavuga ko batazigera basubira mu bihe nk'ibyo ngibyo by'igisebo. Barahiye kuzisubiza Taiwan ku neza cyangwa se ku nabi. Barahiye kuzaba igihugu gikize kandi bakarinda inyungu zabo imbere mu Bushinwa no hanze yabwo. Ubu bamaze gushora arenga miliyari 1,000 mu mushinga bise la nouvelle route de la soie. Ikibazo twese twibaza kuri iyi ngingo ni ukumenya uburyo Ubushinwa buzagera kuri izi ntego. Bizagenda bite umunsi Amerika izakoresha imbaraga zayo mu kwibasira inyungu z'Ubushinwa? Ibi byose nibyo tugiye kuvugaho muri iki kiganiro. Tubahaye ikaze. Ijanisha rinini ryacu abatunze telefone zigendanwa za smartphone nuko ziriho pochette cyangwa se kariya gafuko k'inyuma kazirinda kumeneka igihe zakwitura hasi. Igisirikari nacyo nuko kimera, ni nka pochette irinda bene gihugu. Abene gihugu bakaba nka ya telefone. Ubushinwa ni igihugu kirimo kuzamuka mu nzego nyinshi zigaragaza iterambere. Iki gihugu ubu ngubu ni icya kabiri gifite ubukungu bunini kurusha ibindi ku isi hagendewe ku ngano y'umusaruro mbumbe. Iri terambere ryanatumye Ubushinwa bushora amafaranga menshi hanze bukajya gushora imari. Mu mwaka wa 2013 President Xi Jinping yatangije gahunda yiswe Initiative de la nouvelle route de la soie. Ni gahunda yari igamije gufasha ibihugu bitandukanye kubona ibikorwa remezo usanga bigira uruhare mu bucuruzi bw'Ubushinwa, cyane ko iki gihugu kiza imbere mu gukorana ubucuruzi bwinshi n'ibindi bihugu. Uyu munsi arenga miliyari 1,000, ubwo ni trillion imwe, amaze gushorwa muri ibi bikorwa hirya no hino ku isi. Ikiri shoramari rimaze mu buryo bwagutse ni ugufasha Ubushinwa gukomeza gucuruza no kubona umutungo kamere ubufasha mu gukomeza gutera imbere no guteza imbere inganda. Mu bijyanye n'ubucuruzi, Ubushinwa bucuruzanya n'ibihugu birenga 130 ari ubwa mbere. Ni ukuvuga ko buri kimwe muri ibi bihugu 130 kiba gikorana ubucuruzi n'Ubushinwa kurusha ibindi byose. Kuva mu 2009 Ubushinwa nicyo gihugu cyohereza ibicuruzwa byinshi mu mahanga, aho mu 2023 byabarirwaga agaciro ka miliyari 3,500 z'amadolari y'Amerika, trillion 3 na miliyari 500. Ntabwo wakubaka ubukungu n'ibikorwa remezo bimeze uku ngo ufite abanzi bahishuye ko biteguye kuzakurwanya
hanyuma ngo nurangiza wicare gutyo gusa witurize. Ibi nibyo twavugaga mu kanya byo kuba twese dufite pochette za telefone cyangwa se screen protector zo kurinda telefoni zacu ngo zitameneka. Ngiyi impamvu mu myaka 20 ishize Ubushinwa bwavuguruye igisirikare cyabwo ku rwego rutari rwarigeze kubaho mbere kuva intambara ya kabiri y'isi yarangira. Nyuma y'urupfu rwa Mao Zedong, Ubushinwa ntabwo bwigeze bushishikazwa no gushora imari mu bijyanye n'igisirikare, ahubwo bwahisemo gushora imari mu bijyanye no guteza imbere ubukungu n'imijyi. Hubaka ibikorwa remezo byinshi bituma n'uyu munsi Ubushinwa buri mu bihugu bifite ibikorwa remezo bigezweho ku rwego rw'isi. Ibi byose byashingiraga ku ihame ry'uko Ubushinwa butabonaga ikibazo ku mutekano wabwo. Ariko ibi ngibi byahindutse mu 1996. Iki gihe Taiwan yakoze amatora ishyiraho perezida nk'uko bigenda ku bindi bihugu byose byigenga. Ubushinwa bwahise burasa ibisasu ku nkengero z'icyo kirwa mu rwego rwo kugaragaza ko butishimiye icyo kirwa. Ibihugu byinshi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo byemera ihame rizwi nka One China Policy, ivuga ko Ubushinwa ari igihugu kimwe habariwemo n'ikirwa cya Taiwan. Nyuma y'uko Ubushinwa burashe ku nkengero za Taiwan, Amerika yazanye ubwato bwa rutura bw'intambara ku nkombe z'icyo kirwa mu gisa nk'ubutumwa yahaga Ubushinwa. Ubutumwa bubasaba kwitwararika bakagenda gake kubera ko imbaraga zabo mu bya gisirikare zari hafi ya ntazo. Ubushinwa bwacishije make buhagarika kongera kurasa ku nkengero z'ikirwa cya Taiwan. Gusa ibi byose byabuhaye isomo. Babonye neza ko ibyo barimo gukora byose batagomba guhirahira birengagiza gushora imari mu gisirikare cyabo, kabari nubwo kitaba kiri mu ntambara. Tukivuga iby'intambara, iya nyuma yeruye yarwanywe n'igisirikare cy'Ubushinwa yabaye mu 1979 mu myaka irenga 40 ishize. Hagati y'umwaka wa 2000 na 2016 ingengo y'imari Ubushinwa bushyira mu gisirikare yiyongereyeho 10% buri mwaka. Uyu mubare waragabanutse, ariko n'ubundi Ubushinwa bwongera nibura hejuru ya 5% ku ngengo y'imari bushora mu gisirikare buri mwaka. Mu 1996 Ubushinwa nta nubwo bwari mu bihugu 10 bishora amafaranga menshi mu gisirikare, ku buryo na Taiwan ubwayo yarushaga Ubushinwa gushora amafaranga menshi mu gisirikare. Mu 2002 Ubushinwa bwashoye yagera kuri miliyari 30 z'amadolari mu gisirikare. Amerika icyo gihe yashoraga arenga miliyari 300 mu gisirikare. Mu 2023 Ubushinwa bwashoye abarirwa muri miliyari 260 mu gisirikare. Buza ku mwanya wa kabiri nyuma ya Amerika yashoye arenga miliyari 850. Gusa kuri iyi nshuro ntabwo amadolari Amerika ishora mu gisirikare akubye inshuro 10 ay'Ubushinwa, ahubwo yakubye inshuro 2 n'igice gusa. Ibi ngibi ubwabyo ni intambwe ishimishije Ubushinwa bwateye, ariko ntabwo ari byo gusa. Bitekerezwa ko nibura andi mafaranga arenga miliyari 60 z'amadolari ashobora kuba akoreshwa nk'ingengo y'imari ya gisirikare, ariko yakoreshejwe mu bundi buryo. Nk'urugero, amafaranga ashobora kuba yaranyujijwe muri Minisiteri y'Uburezi, ariko wareba neza ugasanga ubwo burezi ari ubugenewe abasirikare b'Ubushinwa, ku buryo nubwo atabazwe mu ngengo y'imari ya Minisiteri y'Ingabo, ariko iyi minisiteri niyo bizagirira umumaro. Muri make, Ubushinwa bushobora kuba bushora arenga miliyari 300 mu gisirikare cyabwo, bigakorwa buri mwaka. Icyakora ibi ngibi nabyo ubwabyo ntabwo byerekana ishusho y'ubuhangange bw'Ubushinwa, kubera ko ibanga ryabwo ntabwo riri mu gushora menshi, ahubwo riri mu gushora make ariko gakoreshwa byinshi. Bamwe mu basesenguzi mu bya gisirikari babisobanura neza. Bavuga ko nubwo Ubushinwa bushora amafaranga make mu gisirikari, ariko ibyo buyabyaza bijya kungana n'ibyo Amerika ishora mu gisirikare cyayo. Aba bavuga ko Ubushinwa bukora intwaro nyinshi ku muvuduko ukubye wa Amerika inshuro ziri hagati y'5 n'6. Mu yandi magambo, nubwo ingengo y'imari y'Ubushinwa mu bya gisirikare ari nke, ariko nibwo bukora intwaro nyinshi kandi zigezweho vuba kurusha Amerika. Ibi ngibi biterwa na cya kindi twavuze mu kanya, agaciro k'iby'Ubushinwa bubyaza amafaranga wishyira mu gisirikare karuta ko Amerika iyabyaza. Nk'ubu aho Amerika ikoresha amadolari 20 mu kubona intwaro, Ubushinwa bukoresha idolari 1 gusa mu gukora ibintu bimwe. Muri make, Ubushinwa bukoresha 5% byonyine by'ingengo y'imari Amerika ikoresha mu kubona intwaro, kandi ibi bihugu byombi bikabona intwaro zimwe.
ahantu Amerika ishora miliyoni 100 z'amadolari, Ubushinwa buhashora miliyoni 5 z'amadolari, kandi umusaruro ukaba umwe. Ibi ariko binafitanye isano n'imiterere y'ubukungu bwa buri gihugu muri ibi, kubera ko nko mu Bushinwa abakozi barahendutse kurusha muri Amerika. Mu Bushinwa igisirikare gikoresha inganda za leta, mu gihe cya Amerika gikorana n'ibigo byigenga. Ibi byose bikazamura ikiguzi mu buryo butandukanye ku bihugu byombi. Aba basesenguzi mu bya gisirikari bavuga ko mu gihe kirekire Amerika yazatsindwa intambara n'Ubushinwa. Bamwe mu basesenguzi mu bya gisirikare b'Abanyamerika bavuga ko Amerika izatsinda mu birebana n'igisirikare nibona uburyo bwiza bwo kugabanya igiciro ku ntwaro bakoresha, ndetse bakanongera umuvuduko ukoreshwa mu gukora izo ntwaro. Iterambere ry'igisirikare cy'Ubushinwa byarushijeho gukaza umurego ku butegetsi bwa Xi Jinping kuva mu 2012, bitandukanye n'abayobozi bari baramubanjirije barimo Hu Jintao na Jiang Zemin. Aba bagabo ntabwo babonaga igisirikare nk'urwego rw'ingenzi cyane ku Bushinwa, cyane ko batari banagifiteho amakuru menshi bitandukanye na Xi. Kimwe mu byo Xi Jinping yihutiye gukora akigera ku butegetsi ni ukwakira ububasha bwo kuba umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'Ubushinwa, ahari we muyobozi w'inzego zabwo zose, yaba igisirikare cyo mu mazi, ku butaka, mu kirere n'andi mashami yacyo. Ibi ngibi bitandukanye n'ibyari bisanzwe, kubera ko ubundi igisirikare cy'Ubushinwa cyagenzurwaga n'ishyaka riyoboye icyo gihugu rya Chinese Communist Party. Gusa Perezida Xi Jinping ari hejuru yaryo uyu munsi. Ubu niwe mugenzuzi w'ibyabera ku rugamba, ku buryo ari we utanga amabwiriza yose yagenderwaho n'igisirikare mu gihe cy'urugamba. Ubundi izi ngizi zari inshingano z'abasirikari bakuru, ariko perezida ntawe yahuriraga nazo. Ubu kumva akamaro k'igisirikari kurusha abamubanjirije bifitanye isano ya hafi n'ubuzima bwite bwa Xi Jinping. Ise Xi Zhongxun yari umuyobozi w'ingabo mu ntambara ya kabiri y'isi, ndetse no mu ntambara yabaye mu Bushinwa hagati y'imyaka y'1927 n'1949. Ni umugabo warwanyije cyane Abayapani bari barigaruye Taiwan nubwo yarakiri umusirikare muto. Umugore wa Perezida Xi Jinping akaba n'umuririmbyi udasanzwe Peng Liyuan yahawe peti wagereranya na General Major nubwo atigeze ajya mu gisirikare. Iri peti cyangwa se irishimwe yarihawe kubera uruhare yagize mu guteza imbere umuco w'Ubushinwa. Bamwe mu nshuti za Xi Jinping nabo bagiye mu gisirikare, ibituma uyu mugabo arushaho kumva akamaro kacyo. Ibi byose byiyongera ku ntego zikomeye za Perezida Xi Jinping. Ni umugabo wavuze ko azahuza Ubushinwa bukongera kuba bumwe. Ibi bivuze ko azongera akigarurira Taiwan byanyura mu nzira y'intambara cyangwa se y'amahoro. Muribuka inkuru y'uruzinduko rwa Perezida Biden mu Buyapani twatangiye tuvugaho. Icyo yasubizaga kiriya gihe yari amagambo ya Perezida Xi Jinping wavuze ko agomba kwisubiza Taiwan ku kiguzi cyose byasaba. Kandi ibi ngibi bikaba nibura mbere y'umwaka wa 2049 ubwo ishyaka rye rya Communist Party riyoboye igihugu rizaba ryizihiza imyaka 100 rimaze ku butegetsi. Kugira ngo Ubushinwa bubigereho, ishoramari mu gisirikare bizwi ko ari ingenzi rigomba kujyana no gukora intwaro zivuguruye zifite ubushobozi bwo guhangana n'intwaro karundura za Amerika. Ibi byagombaga kuba byarakozwe mu nzego zose z'igisirikare, ariko byatangiye gukorwa mu 2012 Xi Jinping akijya ku butegetsi. Nko mu ngabo zirwanira mu mazi mu 2010 Ubushinwa ntabwo bwari bufite ibikoresho bihagije by'izi ngabo, ndetse n'izirwanira mu kirere ntabwo zari zifite indege zihagije. Mu mwaka wa 2019 Ubushinwa bwatangiye gukoresha Shandong, aribwo bwato bwa mbere mu cyiciro cy'ingabo zirwanira mu mazi bwari bukomeye bukorewe imbere mu gihugu. Gusa bwari bushingiye ku ikoranabuhanga ry'ubwato Ubushinwa bwaguze mu Burusiya mu 1998. Mu 2022 Ubushinwa bwashyize hanze ubwato bwa Fujian bwakorewe mu Bushinwa, kuva ku kubushushanya kugera ku kubukora. Fujian ni intara y'Ubushinwa iri hafi ya Taiwan. Ibyo benshi bafashe nk'ubutumwa bw'ibyo ubwato buzakora mu gihe kiri imbere. Ubushinwa kandi burimo kubaka ubwato bwa Type 004 buzaba ubwa mbere bukoresha imbaraga za nucleaire. Ibi ngibi bisobanuye ko ubu bwato buzaba bufite ubushobozi bwo kumara igihe kinini mu nyanja
kandi bukaba kure cyane y'umupaka w'Ubushinwa. Ubushinwa niburamuka bugeze kuri iri koranabuhanga buzaba buteye intambwe igaragara mu guteza imbere igisirikare cyabwo gikorera mu nyanja. Bitekerezwa ko mu 2031 Ubushinwa buzaba bufite ubu bwato buri mu cyiciro cya aircraft carrier bugera kuri 5 bushya. Ubu ni ubwato bwa rutura bushobora kwikorera indege. Amerika ifite mwene ubu bwato bugera kuri 11, ariko yo yatangiye kubukora mu myaka irenga 100 ishize. Ubushinwa bufite ubwato nk'ubu bubiri bwonyine, buzaba bufite 7 mu 2031 gusa. Nta myaka 2 ishize bukoze ubwato bwabwo bwa mbere budashingiye ku bwabanje gukorwa n'abandi. Ubushinwa kandi nibwo bufite ubundi bwato bwinshi bw'intambara bubarirwa muri 426. Bwinshi muri ubu bwato ntabwo bufite ubushobozi bwo guhangana n'ubwa Amerika, ndetse Amerika ifatwa nk'ifite ishami rikomeye cyane ry'igisirikare kirwanira mu mazi. Impamvu nuko iyo babara ubushobozi bw'igisirikare kirwanira mu mazi bareba ku buremere bw'ubwato. Urebye igiteranyo cy'uburemere bw'ubwato bwose bw'igisirikare cy'Ubushinwa gikorera mu mazi buroroshye cyane, kubera ko bufite toni zingana na 50% ugereranije n'ibiro by'ubwato bw'igisirikare cya Amerika. Gusa mu myaka 10 ishize uburemere bw'ubwato bw'Ubushinwa bwari 30% by'uburemere bw'ubwato bw'Abanyamerika. Bivuze ko Ubushinwa burimo gutera intambwe ifatika muri iki cyiciro. Ubushinwa kandi burimo gukora ku guteza imbere ubwato bukorera munsi y'inyanja buzwi nka sous-marin. Uyu munsi Ubushinwa bufite sous-marin 72 zirimo 12 zonyine zikoresha ingufu za nucleaire. Iyo sous-marin idakoresha izi ngufu iba ifite urusaku rwinshi ku buryo kuyibona byoroha cyane, umwanzi arayumva, bityo no kuburasa cyangwa se kubufata biroroha. Ubwato budakoresha ingufu za nucleaire kandi ntabwo bujya mu mazi hasi cyane cyangwa se ngo bujye kure y'inkombe, kubera ko buzakenera kugaruka guhabwa petrol n'ibindi bikoresho. Niyo mpamvu nubwo Ubushinwa wavuga ko bufite sous-marin nyinshi, nta kinini zibufasha, kubera ko ikoranabuhanga rigezweho ryatumye izi sous-marin zibura igice kinini cy'ubushobozi bwazo. Gusa Ubushinwa burimo gukora amavugurura akomeye cyane muri iki cyiciro. Burimo kubaka sous-marin ebyiri zirimo Type 095 na Type 096, zose zizaba zifite ikoranabuhanga rikomeye rituma zidasohora urusaku, bityo no kuzibona bikaba byagorana. Iri koranabuhanga ryo kudasohora urusaku kuri sous-marin Ubushinwa bwarihawe n'Uburusiya, cyane ko ibihugu byombi birimo kubaka umubano ushingiye ku gisirikare mu buryo bufatika. Uretse mu mazi, ikirere ni irindi shami gisirikare cy'Ubushinwa kirimo gushoramo imari ifatika. Kugeza ubu Ubushinwa bukora amoko 3 y'indege za gisirikare, yose ahuriye ku kugira ubushobozi budasanzwe. Harimo Chengdu J10, hakaza Shenyang J16, hakaza Chengdu J20, arizo zifite ubushobozi buhambaye kurusha izindi zose zikorwa n'Ubushinwa. Muri ubu bwoko bwose uko ari butatu, Ubushinwa bufite indege zirenga 600 zishobora kwitabazwa igihe icyo ari cyo cyose zikenewe, bivuze ko ziparitse zitegereje guhabwa akazi. Hagati y'umwaka wa 2020 n'2023 umuvuduko Ubushinwa bukoresha indege za J16 na J20 wikubye kabiri, ku buryo mu 2030 Ubushinwa buzaba bufite J20 zirenga 1000. Izi J20 wazigereranya na F-22 Raptor z'igisirikare cya Amerika. J20 zishobora kugenda ibirometero 1200 zitagarutse ku butaka, zikaba zishobora kuguruka ku muvuduko ukubye kabiri umuvuduko w'ijwi. Mu bijyanye na missile n'izindi ntwaro zirimo imodoka z'intambara, Ubushinwa bwateye intambwe ifatika ku rwego hari ibyiciro bwaciye kuri Amerika, bitari gusa mu mubare w'ibikoresho bikorwa ahubwo no mu ikoranabuhanga ryabyo. Bitekerezwa ko Ubushinwa bufite ibisasu birenga 1000 bizwi nka intermediate range ballistic missile. Ibi bivuze ko bifite ubushobozi bwo kurasa mu birometero birenga 1000 bigendera ku muvuduko uruta w'ijwi inshuro ziri hagati y'ebyiri n'eshanu. Mu bijyanye na hypersonic missiles cyangwa se ibisasu bigenda ku muvuduko ukubye 5 w'ijwi, Ubushinwa bubarwa nk'ubufite ikoranabuhanga rihambaye no kurusha Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu 2018
Mike Griffin wari umushakashatsi muri Minisiteri y'Ingabo muri Amerika yavuze ko Ubushinwa bwakoze amagerageza ya hypersonic missiles inshuro zirenga 20 ugereranyije na Amerika hagati y'umwaka wa 2007 n'2017. Iyo igihugu gikora amagerageza menshi y'intwaro gikunze bivuga ko kiba kirimo kuzikora ku bwinshi kandi zifite ikoranabuhanga ryisumbuye ku ryari risanzwe. Mu mpeshyi yo mu 2021 Ubushinwa bwakoze igerageza rya hypersonic missile yazengurutse isi mbere yo kurasa intego yahawe. Igisasu benshi bavuze ko ari ubwa mbere cyari kigeragejwe ku rwego rw'isi. Icyatunguye abanyamerika cyane nuko batari bazi ko Ubushinwa burimo gukora icyo gisasu, ari nayo mpamvu hibajijwe niba Ubushinwa budafite ibindi bisasu bifite ikoranabuhanga rihambaye ariko bitazwi. Mu 2022 Ubushinwa bwakoze amagerageza y'ibisasu byabwo inshuro nyinshi kurusha amagerageza yakozwe n'ibindi bihugu by'isi byiteranyije. Ibi kandi byanajyanye no kongera umubare w'intwaro kirimbuzi. Hagati y'umwaka wa 2020 n'2023 Ubushinwa bwakubye kabiri intwaro bufite, ziva kuri 200 zigera kuri 400. Mu 2035 zizaba zirenga 1500. Ibi kandi bijyana no gukoresha abasirikari bashoboye. Abasirikari b'Ubushinwa kenshi bakunze kuba ari abana b'abahanga cyane baturutse mu mashuri akomeye yo mu Bushinwa kandi bize amasomo ya siyansi. Nibura hejuru ya 70% by'abasirikari bashya b'Ubushinwa bagomba kuba bafite impamyabushobozi mu bijyanye n'amasomo ya siyansi. Gusa nanone aba bana b'abahanga gutya bakenera umushahara uri hejuru ujyanye n'uko ibintu bihagaze ku isoko, cyane cyane ugereranije n'uko abo biganye bahembwa aho bakora. Ibi byatumye mu kwezi kwa mbere mu 2023 Ubushinwa bwongera 40% ku mushahara w'abasirikari kugira ngo bakomeze gukurura urubyiruko rwinshi rujye mu gisirikare. Kujya mu gisirikare cy'Ubushinwa bigira umumaro kubera ko niyo umuntu akivuyemo, ibigo bya leta kenshi bifitanye isano n'igisirikare bikoramo abahoze ari abasirikari kurusha abandi bantu. Bivuze ko abo bavuye mu gisirikare bakomeza gukora kandi kazi ka gisivili. Hejuru y'ibi byose Ubushinwa bwakoze amavugurura akomeye cyane mu kurwanya ruswa mu gisirikare. Muri rusange intego y'igisirikare cy'Ubushinwa nuko mu 2049 buzaba bufite igisirikare cya mbere gikomeye ku isi gishobora kwigarurira Taiwan mu buryo bwuzuye. Gusa igishimishije nuko Ubushinwa bushora 1.8% by'umusaruro mbumbe mu gisirikare cyabwo, mu gihe Amerika igishoramo 3%. Mu yandi magambo, iterambere ry'igisirikare cy'Ubushinwa ntabwo ribangamira iterambere ry'ibindi bikorwa by'igihugu muri rusange. Igishoro Ubushinwa bushora mu gisirikare kiri munsi ugereranije n'impuzandengo y'isi. Ku rwego rw'isi ibihugu bishora 2.3% by'umusaruro mbumbe wabyo mu gisirikare. Iki gisirikare ni ukugitega amaso mu myaka 10 cyangwa 15 igiye kuza.